Kahla, Lamentations, Lamentations, Kahla, Thupatna. Kahla laibu pen BC 586 kumin Jerusalem khuapi a kisuksiatna le tua khit ciangah siatna le salsuahna tawh kisai namlawhna la dawng nga a kikaikhawm ahi hi. Hih laibu sungah a om late a tamzaw ah dahna le thumna ahi tei hangin Pasian muanna le mailamah lamet neihna thu zong a om hi. Jew mite in hih kahlate pen BC 586 kumin a minam bup uh a siatna tawh kisai phawkna kum simin a bawl zel ni antangin thumna a neih ni-un Pasian biakna hunah a sa zel uh hi. Sal a suak Jerusalem mite dahna a lian 1-na. Khatvei lai-in mi a dimtakin a tenna Jerusalem khuapi bangzah takin gamdai ahi hiam? Leitung bup in a zahtak khuapi tu-in meigong tawh a kibang ta hi. Leitunga om khuapi khempeuhte lak panin a thupi pen khuapi tu-in salin a kiman khin zo hi. Amah zan khuavakin kap a, a khitui a biang tungah a tak kauhkauh hi. Amah a it ngeite khempeuh a hehnem ding khat beek a om nawn kei hi. A kipawlpihte khempeuh in amah khemin tu-in a langpan khinta uh hi. Judah mite a huh ding a nei lo silate bangin a inn panun kihawlkhia hi. Amaute gam dangah teng uh a, amau gam ding a om kei hi. Galte in umcih uh a, a suahtak theih nading uh lampi a om kei hi. Ni siangtho ni ciangin Pasian a bia dingin biakinnpi ah kuamah a pai nawn kei hi. Tua lai-a lasa numeite in gimna thuak uh a, siampite a tau uh hi. Khua kongpi ah kuamah om nawn lo a, Jerusalem khuapi in gimna a thuak hi. A galte gualzo uh a, amaute a nuaisiah gawp uh hi. Mawhna tampi a neih manun Topa in tua bangin gimna a thuaksak hi. A mite khempeuh sila dingin a kipuakhia hi. Jerusalem a minthanna teng a maimang zo ta hi. A makaite uh lonona mun mu loin a vak kawikawi. Sabengte a muh ciangin tailahpi in a tai teitei sazuk tawh kibang hi. Tu-in Jerusalem kisia zo ta a, nidanga a thupinate a nung phawk kik hi. Galte in a sim laitakin a huh ding khat beek a om kei hi. Guallel ahih manin a galte in a nuihsan uh hi. A minthanna teng a bei ta hi. A guaktangin om ahih manin a mai zum hi. Thumin tau a, a zum manin a mai a hum hi. Jerusalem in mawhna lian bawl ahih manin a kihhuai mahmah hi. A kihhuaina teng kimukhia pah hi napi, gimna thuak ding ahih lam a awlmawh tuan kei hi. Tua ahih manin gimna a thuakna lian lua mahmah a, kuamah in a hehnem zo kei hi. A galte in zo ahih manin Topa kiangah hehpihna a ngen hi. A galte in a neih a lam khempeuh a laksak khin mang hi. Biakinnpi sungah lut uh a, Topa in Gentile-te a pai ding a phal lohna munah a lut uh a mu uh hi. Amaute a thum kawmsa in an nek zong dingin a paikhia uh hi. A nuntak theih nadingun a sung a pai uh tawh an a khek uh hi. Khuapi in hong en in, Topa aw, ka thuakna teng hong mu in, ci-in a kiko hi. A kim a pamah a pai mi khempeuh kiangah hong en in, kei thuak zahin gimna a thuak Topa in a heh laitakin a hong thuaksak gimna a thuak kei lo ngal midang kuamah om lo hi, ci-in a kiko hi. Amah in vantung panin meikuang hong khiasuk a, ka sunglam a hong kang hi. Amah in thang hong siah a, awkin leilakah ka kipuk hi. Tua bangin natna ka thuak tawntung hi. Amah in ka mawhna khempeuh a vekpi-in ciamteh a, tuate henin lom khat suahin ka ngawngzangah hong khi a, gik lua mahmah ahih manin ka tangzo peuhmah kei hi. Topa in ka galte khut sungah hong pia ahih manin a cimawh ta ka hi hi. Topa in ka galkap a thahat pente nuihsan lel a, amah in kei a hong sim ding ka tangvalte a susia dingin galkap honpi a hong kuansak hi. Amah in ka nungakte lenggah gawizan bangin a hong gawizansak hi. Tua ahih manin ka mit pan khitui a dimletin a luang hi. Hong hehnem ding le a hong hanthawn ding kuamah om lo hi. Galte in hong zo khin a, ka mite a cimawh uh hi. Hong huh un ci-in ka khut ka vanvan hangin kuamah in a hong huh nuam kei hi. Topa in mun khempeuh panin galte hong paisak a, amaute in a kihhuaina khat bangin kei a hong gimneih uh hi. Topa thutang ahi hi. Bang hiam cih leh keimah in ama thu a mang lo ka hi hi. Mun khempeuh ah a om mite aw, ka thugenna hong ngai un, ka thuaknate hong mu dih un. Ka khangno numei le pasalte salin a kipuakhia hi. Ka kipawlpihte ka sapsap hangin a hong huh nuam kei uh hi. A nuntak nading uh a na zonna lam un siampite le makaite kongzing lakah a si uh hi. Topa aw, ka thuaknate, ka lunggimnate hong en in. Ka mawhna hangin dah mahmah ka hih manin ka lungsim a kitam hi. Kongzing lakah kithahna om a, inn sungah zong sihna mah a om hi. Ka taumna hong ngai in. Kei hong hehnem ding kuamah dang om nawn lo hi. Gimna nong thuaksak manin ka galte lungdam lua uh hi. Na niciam ni hong tungsak inla, kei thuak bangin ka galte zong thuaksak in. A gitlohna hangun amaute tungah thu khen in. Ka mawhna hangin gim nong piak mah bangin amaute zong gim pia in. Gimna ka thuak manin ka tautau a, ka lungsim a gim mahmah hi. Jerusalem mite dahna Pasian bawl. A lian 2. Topa in a heh manin Jerusalem khuapi a mialcipsak hi. A vantung minthanna teng uh kisiatna a suaksak hi. Amah in a heh ni-in a biakinnpi nangawn a susia hi. Topa in Judah gam a om khuate khempeuh hehpih loin a susia hi. Amah in a galdalna kulhpite khempeuh balzan gawpin a gam le a gam ukte a maizumsak hi. A hehna tawh Israelte thahatnate hong suksiatsak gawp a, gal in a hong sim ciangin amah in eite a hong huh nuam kei hi. Meikuang tawh kibangin eite langah hong pang a, na khempeuh a susia hi. Amah in galte bangin a thalpi tawh hong nim a, a lungdamna teng le a kisaktheihna teng a hong thah khitsak hi. A innsung ciatah a hehna meikuang i mu thei hi. Topa in galte bangin Israelte a susia hi. Amah in kulhpite le a kumpi innte a siasa in a nusia hi. Amah in a bei thei lo dahna Judah gam sungah a tungsak hi. Amah in biakna biakinnpi a zan gawpsak hi. Amah in biakna ni siangtho nite le Sabbath nite a beisak hi. Kumpite le siampite in a nasia mah hehna a thuakkhawm uh hi. Topa in a siangtho biakinnpi le a biakna tau deih nawn lo a, biakinn kulhpi galte a suaksak hi. Lungdamna tawh ama i biakna munah amaute gualzo in a kiko uh hi. Jerusalem kulhpi a kipuk ding Topa in a ngaihsutsa ahi hi. A vekpi in a kisia khin ding in amah in a sehsa ahi hi. Tausangte le kulhpite tu-in kisia khin pikpek ta hi. Kulh kongpite cim gawpin lei in vukcip a, kongpi kalhna zawlte a kitan gawp hi. Kumpipa le miliante salin a om khin uh hi. Thukham kihilh nawn lo a, kamsangte in Pasian kiang pan mang a mu nawn kei uh hi. Jerusalem putekte pau loin leilakah tu uh a, dahna lim lahna in puanhampih silhin a luzang uh leivui a buak uh hi. Jerusalem nungak note a kun ngelhngelh uh hi. Ka kahkahna in ka mit pat gawp ta a, ka lungsim gim lua mahmah hi. Ka mite a kisiatna hangin dahin husanin ka bah gawp hi. Naupangte le nungakte kongzing lakah si bup uh hi. Gilkial dangtakin nu aw ci-in ka kapkap uh a, a liam a bai bangin kongzing tengah a tu pekpak uh hi. Tua bangin damdamin a nute uh ang sungah a si uh hi. Ka it Jerusalem khuapi aw, bangci ding ka hi hiam? Hong bangci hehnep ding ka hi hiam? Nang thuak bangin a thuak kuamah om lo hi. Na tuahsiatna tuipi ciah pha a, a lamethuai bangmah om nawn lo hi. Na kamsangte un zuau thu lo ngal thu dang gen ding nei lo uh a, a thuhilhna uh khemna thu bek ahih manin a khial na hih a khial na hi lam uh a hong hilh tel kei uh hi. Amaute in lam hong lakkhial uh a, kisik kik theih nading hun a hong pia kei uh hi. Tua khuapi a siatna a mu mi peuhmah in awi-in a khut a betsan uh hi. A kisia Jerusalem khuapi a muh uh ciangin awi-in a lu uh pei-in a nuihsan uh hi. Khuapi ithuai i cih hi maw, leitung bupin a kisak theihpih hi khua maw, ci-in a nui uh hi. Na galte in nang hong simmawh uh a, muhdahna tawh a hong sik et uh hi. Khuapi susia zo ta hang, i suksiat zawh mateng i cihcih ni lo mah hi, ci-in a hagawi uh hi. Topa in a sehsa bangin a tawpkhakna ah a hong bawl hi. Saupipi lai-in a hong hilhkholhna bangin hong hehpih nawn loin a hong susia hi. Galte gualzo a eite hong guallelsak a, amaute a lungdamsak hi. Jerusalem aw, na kulhpite mahmah Topa tungah kikosak in. Sun le zanin na khitui guntui luang bangsak in. Dahna le kahna tawh na hun beisak in. Zanin tho zelzel inla Pasian tungah kiko in. Na tate in hehpihna ngah nading in na lungsim khempeuh pia in. Kongzing khempeuh ah naupangte puksi khin dektak uh hi. Topa aw, hong en in, na bawlsiat mite hong en dih in. Nupite in a it mahmah uh a tate uh sa ne ta hial uh hi. Siampite le kamsangte in biakinnpi sung mahmah ah thahna thuak uh hi. Khangno le khanghamte kongzing tengah si uh hi. Galte in nungak le tangvalte namsau tawh a thatlum uh hi. Amaute hehpih loin na heh ni-in na thatlumsak hi. Kei a hong dipkuasak dingin ka galte pen pawi sim ding bangin na sam a, amaute in hong umcih uh hi. Nangma heh ni-in a suakta zo khat beek a om kei hi. Ka hawmthawh ka it ka tate a hong thahsak uh hi. Pasian hehpihna tawh suahtak ding lametna a lian thum. Pasian in gim hong piakna zia a thuak khinpa kei ka hi hi. Amah in a thuk mahmah khuamial sungah a hong hawlkhia hi. Hong hehpih het loin a khut tawh a hong tum niloh hi. Amah in a liam a bai guh kitansa in a hong nusia hi. Amah in lunggimna le gentheihna thonginn sungah a hong khumcip hi. Amah in sihna khuamial huih sungah a teng dingin aana tawh thu a hong pia hi. Amah in kol hong bulh a, taikhiat zawh het lohna kulhpi sungah hong koih hi. Hong huh un ci-in ka kiko hangin ka kikona aw a pualamah a kiza zo kei hi. Hoi dangdang ka hih manin suang kulhpite ka kantan zo kei hi. Amah in vompi bangin kei hong buksim a, humpinelkai bangin a hong bawh hi. Amah in lampam ah hong delhkhia a, a hong balnen khit ciangin a hong nusia hi. Amah in a thalpi kek a, thal tawh kap dingin a hong ngim hi. Amah in a thaltang a thuk tum theithei dingin a hong kap hi. Mite in sun tawntung hong nuihsan niloh uh a, leitung bup in ciamnuihna in a hong nei uh hi. Amah in ka ut loh pipi in tui kha hong dawnsak a, ka duh loh pipi in an kha a hong nesak hi. Amah in ka maitang lei-ah hong hiat a, suang tungah ka ha a hong tahtansak hi. Lungdamna, cidamna, kipahna cihte bang ahi hiam cih mel ka thei nawn kei hi. Saupipi ka nungta nawn kei ding hi. Topa tung pan ka lametna teng a bei ta hi. Gimna ka thuaknate le inn le lo nei loin ka omna pen gukha bang hi a, tua pen a tawntungin lungkiatna ahi hi. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in lametna khat hong nei theisak hi. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa lo ngal nei dang nei lo ka hih manin ama tung bekah lametna ka nei hi. Ama muangte adingin Topa hoih hi. Tua ahih ciangin thuakzawhna tawh ngak kenkan zo lehang a hoih pen ahi hi. A hong hotkhiat ding amah ngak ni. Na khangno lai-in thuakzawh hat ding kisin leteh hoih pen hi. Gimna i thuak ciangin damtakin tuhihthiatin i thuak zo ding hi. Lametna ding om thei lai ahih manin phunphun huai dek lo hi. Guallelhin bawlsiatna thuak ta lehang tua banga om lel ding ahi hi. Tua banga om lel ding ahi hi. Topa in hehpihna nei ahih manin hong nial paisuak lo ding hi. Dana hong thuaksak thei dinga ahi hangin eite a hong itna muanhuai in kip tawntung hi. Dana le gimna hong thuaksak ciangin amah lungdam pah sam lo hi. Topa in thong sunga i thuak i lunggimnate a hong thei hi. Mite in Pasian thusim loin i hamphatnate hong paihkhiatsakin zum thukhenna ah a manin thu a khen loh ciangin amah in a hong thei veve hi. Topa deihna bang bekin na khempeuh a piang ahi hi. Topa deihna bang bekin na khempeuh a piang ahi hi. Ama thupiakna bangin a sia hi a, a pha hi zongin a piang ahi hi. I mawhna hangin gim i thuak ciangin bang hangin phunphun ding i hi hiam? I gamtatna sate limtakin kianpha kik in Topa lamah kihei kik ni. Vantung a om Pasian tungah i lungsim pia in thu ngen ni. Topa aw, nang tungah kong khial uh a, hong lehdo kha ka hih manun ka mawhna uh na hong maisak nai kei hi. Kote nong nungdelh a, na hong that khin zo hi. Heh na hih manin na hehpihna a kiselcip hi. Na hehna meipi zahin sah mahmah ahih manin ka thungetna uh na kiangah hong tung zo kei hi. Hih leitungah kote a kihhuai nahteh muat bangin na hong bawl hi. Ka galte khempeuh un hong simmawhin a hong zahpih uh hi. Siatna bekbek tawh kidimin kihtakna le launa tawh ka nungta uh hi. Ka mite a kisiat manin ka khitui hawktui luang a bang hi. Ka khitui kang thei loin luitui bangin luang tawntung a, vantung panin Topa in hong ensukin a hong muh ciangin ka khuapi kisiatna in ka lungsim hong kitamsak hi. A thuam lopi-in ka galte in hong mudah uh a, vasa siah bangin thang a hong siah uh hi. Leihawm thukpi kawt sungah hong hingkhiat uh a, suangtumpi tawh a hong sincip uh hi. Tu-in hong tumcip gawp ahih manin a si khinta in ka kingaihsun hi. Topa aw, leihawm thukpi tawh panin ka hong kiko to hi. Kong thumna hong ngai in ci-in ka hong thum ciangin na hong za hi. Na hong dawng a, a lau lo dingin thu nong pia hi. Topa aw, nangmah in na hong huh a, na hong nungtasak hi. A mawkna in kei hong kimawhsaknate thei khin na hih ciangin thu hong khen inla, kei hong khahkhia in. Ka galte hong muhdahna le a vaihawm simna thute uh na thei khin zo hi. Topa aw, amau hong simmawhnate na thei khin zo a, a ngimnate khempeuh uh zong na thei zo hi. Sun tawntung keimah bawlsiat ding bekbek kikumin a vaihawm tawntung uh hi. Zingsang a kipan nitak dong a hong zahpih uh hi. Topa aw, amau gamtatna bangin thuk kik in, amaute phuisam inla, a cimawh dingin hawlkhia in. Amaute delhkek inla, amaute delhkek inla leitung panin nuaimang gawp in, ci ni. Jerusalem gim thuakna bei ta. A lian 4. Biakinnpi kisia ta a, suang kiciangte kongzing lakah a kithehthang hi. Khamtui tawh a kizut a te daldalte mualmang khin zo ta hi. Kham bangin a manpha Jerusalem tangval note leibel bang lelin kibawl khin ta hi. Keivom nangawn in zong a note itin a nawi pia thei buang napi, ka mite in vasa kalau bangin a tanote a sugawp hi. Amaute in a tangekte uh gilkial dangtakin sisak uh a, naupang note an ngen dingin vaksak uh a, kuamah in an a pia kei hi. An lim pen a ne ngeite kongzing lakah puksi uh a, nuamsa in a khangkhia mite in nin buakna lak tha in a na zong uh hi. Jerusalem mawhna Sodom khuapi mawhna sangin lianzaw ahih manin thakhatin Pasian khut sung pan kisiatna a ngah uh hi. Pasian mi dingin a kipia Nazilte pen amau pumpi uh a siasak lo vuk bangin a ngo a cidam a thahat mite ahi uh hi. Tu-in amaute kuamah theih loin kongzing lakah tupek pak uh a, a si dingin a mai uh dup khin a, a vun uh sing bangin keugaw in a guguakin a om uh hi. Nek ding nei loin puksih sangin gal sungah a site hampha zaw lai hi. An nek ding nei loin a site a puksi ahi uh hi. Ka mite a cihmawh laitakun itna a nei nupite nangawnin a tanote uh go-in a beel sungah a huan uh hi. Topa in a hehna khempeuh sit nawn loin a hong bua khin a, meikuang tawh Jerusalem hong hal ahih manin a kangtum hi. Namdangte gam ukte le mi khempeuh Jerusalem a sim zo ding kuamah om lo ding hi ci-in a up laitakun hih thu hong piang hi. Kamsangte le siampite in mawhna a bawl manun mi siangtho midikte sihna a hong piang ahi hi. Amaute mittaw bangin kongzing lakah vak uh a, kuamah lawn ngam lo dingin si le nai tawh a dim uh hi. Mite in paikhia un, mininte aw, hong lawng kha kei un ci-in a kiko uh hi. Tua bangin minam khat khit nam khat kiangah pai kawikawi uh a, ahi hangin kuamah in amaute a ngai kei uh hi. Topa in amaute a zatnopna om nawn lo ahih manin amaute a thehthang hi. Amah in i makaite le i siampite a awlmawh nawn kei hi. Huhna a ngenin ka khuadakdak uh a, khuadak zo nawn lo zah dongin ka om uh hangin bangmah ka ngah kei uh hi. A hong pia zo lo ding minamte tungah huhna ka ngenngen kha uh hi. Galte in hong vilsim uh ahih manin ka vakkhia ngam kei uh hi. Ka hun uh a bei ta hi a, a beina hun a tung zo ahi hi. Mu-ak bawh sangin a manlang zaw in amaute in a hong delh uh hi. Amaute in mualtung panin hong delh suk uh a, theikhol loin a hong man khin uh hi. Amaute in galte khut sung panin a hong huh zo dingin ka um uh pasiante in a muanhuai kumpi a hong matsak uh hi. Edom le Uz mite aw, tu-in nuinui mai unla, ahi thei laiteng kipak un. Bang hiam cihleh siatna hun hong tung ding a, a hong tun ciangin na guaktang un omin maizumin na om ding uh hi. Jerusalem in a mawhna thaman a sang khin zo ta ahi hi. Ka thuak ding uh a nasia penpen teng ka thuak khin zo ta uh hi. Ahi zongin Edom aw, Topa in nang gim hong pia ding a, na mawhna khempeuh a hong pholak ding hi. Hehpih ding ngetna a lian nga. Topa, kote tungah thupiangte hong phawk in, hong en inla, ka maizumna uh hong mu in. Ka neihsa teng uh gamdang mite khut sungah tungmang khin a, ka inn sung uh ah gamdang mite teng ta uh hi. Ka pate uh gal in hong thahsak khin a, ka nute uh meigong suak khin uh hi. Ka tuidawn tawm ding uh lei ding kul ta a, ka singcih tawm ding uh lei ding kul ta hi. Ka lau vanphua le la vanphua bangin nakpitakin a hong kihawl gawpgawp hi. Kim mahmah hi napi tawlngak nading hun a hong kipia kei hi. Ka nuntak theih nadingin Assyria le Egypt-te kiangah an ngen dingin ka pai uh hi. Ka pu ka pate un mawhna a bawl manun a si khin uh hi. Amaute mawhna kote in ka thuak uh hi. Silate sangin a zahpihhuai zaw mite in kote hong uk tazen uh a, amaute khut sung panin kuamah in a hong honkhia zo kei hi. Gam sung khempeuh ah misuamte dim ahih manin luangkham zen mahin an zong dingin ka pai uh hi. Gilkial luat manin cisa in ka na tun uh a, ka pumpi uh meiamsa bang hi. Zion mual le Judah gam sung khempeuh ah ka zite uh le ka nungakte uh hong kibuansak hi. Makaite khempeuh hong kikhailupsak a, ka putekte uh a hong kithusimsak kei hi. Tangvalte sila bangin aana tawh an kigawisak a, naupangnote sing kitomsakin a lelpipi uh a kipuasak hi. Putekte khuapi kongpi ah tu nawn lo uh a, khangnote in la sa nawn kei uh hi. Lungnopna khempeuh beimang khinta a, lungdamna khempeuh lungkhamna a suakta hi. Kisaktheih nading bangmah om nawn lo a, mawh i hih manin gimna a thuak i hi hi. I lungsim mahmah cina a, i khitui luangte in khua hong musak thei kei hi. Zion mual gamdai ta a, kinusia khin ahih manin se-alte a kawivak ta hi. Ahi hangin Topa aw, nang na hih leh a tawntungin kumpi na hi a, hun tawp dongin na uk paisuak ding hi. Bang hangin sauveipi hong pampai na hi hiam? Kote hong phawk kik nawn lo takpi ding na hi hiam? Topa aw, kote hong kaikhawm kik in, hong kaikhawm kik in. A beisa sauveipi lai mah bangin hong thaksuaksak kik in. Kote hong nial tawntung takpi ding na hi hiam? Na hehna in ciangtan hun nei thei lo ding ahi hiam? Ka la zo leuleu.